Anlamıyorsunuz koca ki Hayriye benim nişanlım. Ayrı bir oda açıverin artık, Allah Allah. Aman ben seninle aynı odada kalmaya bayılıyorum sanki senelerdir. Ben de bundan kalma. Oğlum ya, otursana kardeşim, sen dur. Bana bakın ya, sokağa atılmanıza az kaldı. Nereye veriyorlarsa orada kalır. Sus artık be. Abla 100 odalı yerde bize oda mı yok? Hayatımda ilk defa bir otelde kalıyorum. Bari bir başıma kalayım ya. Tek ben de ayrı bir oda istiyorum. Bu Haydar'la kalmam. Kız ne demek, kocanla kalınmaz mı? Laf. Ben evde de oğlanla yatıyorum. Bundan yatmam. Ulan bir çarpacağım bir de yer çarpacak ha. Hadi bir dener istersen ha. İnsan rezil ediyorsunuz be. Lütfen sessiz olun. Kardeşim, otel müşterilerini rahatsız ediyorsunuz. Ne yapacağım saçımı sizden ya? Yapma oğlum. Şu Bekir'de nerede kaldı? Ben Hayriye'ye yakın bir oda istiyorum. Ne olur ne olmaz. Yapar herkes yerde. Kendine bir oda istiyor bak, ya. Bak bak bahaneye bak. Bu ayrı oda istiyor. Bu da ona yakın oda istiyor. Şimdi vallahi geberteceğim seni. Hayriye yapma ya. Pardon bakar mısınız? Ben de tek kişilik oda istiyorum. Bu yangınla ilgili yazacağım şeyler var. Anne ben acıktım anne. Tamam yiyeceğiz. Dur. Tamam be. Tuvalete gidecek olan var mı? Ben gidiyorum da. Ben de. Durun be. Odada işersiniz. Ya Fatma abla nasıl? Ne oluyorsunuz ya karpuzcuklar gibi? Otel burası. Sessiz olun biraz. Peki nerelere kayboldun? Azıcık dur da şurada şunları odalara yerleştir. Biz sizden uğraşmam eksikti ha. Çıkın odalarınıza hadi. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Sofraya kahvaltıya hadi. Servis başladı. İçeride sessiz olun paralar. Ay ayağımıza kahvaltı mı getirecekler? Yok sen otelin mutfağına girip hazırlayıvereceksin hepimize gene. hadi. Bırakın sallamayı çocuklar hadi. Tamam beyefendi. Kızım o yanıkları niye aldınız? Depoya konulacak onlar. Hadi. Hayriye seni kaçtı. Memo abi senin kaçtı. Bırakın şunları. Odaya yanık komodin sokulur mu ya? Memo. Allah Allah. Ben bu tabut gibi şeye binemem Bekir abi. Lan geç. Hadi. Memo. Kız ne salak şeysin be? Onca katı yürüyerek mi çıkacaksın? Bin alış. Dağılı. Anam sallanıyor. Hayatta binemem. Korkarım ben. Hey Allah'ım yarabbim. Bırak binmesin. Merdivenlerden gel. Ne var bunda binemeyecek be? Borgüsüz. Hadi yürüyün. Atı şimdilik benim çiftliğe gönderdim. Ev işi hallolunca yollarım. Ben gideyim artık. Sağ ol Ali Bey. Burada rahat edemezsiniz siz. Benim çiftliği hazırlatayım. Yok Ali Bey. Sağ ol. İcap ederse bizimkileri bağ evine yollarım. Şimdilik bir arada olalım da. Herkesin ödü patladı. Biraz geçsin bakalım. Hem otel motel akılları dağılır. Ne lazım Sara? Hadi büyük geçmiş olsun. Her şeyin başı can sağlığı, üzülmeyin. Haklısın Ali Bey, haklısın. Sağ ol. Jandarma ile konuştum. Bu gaz yanması gibi gözüküyor diyor komutan. Bence de öyle. Bir anda inmiş konak. Tüp falan patlaması değilmiş. Bizim kalorifer yakıtı da yok. Depo boştu, sızdı desem... Abin biliyor mu? Yok, söylemeyelim daha diyoruz. Zaten morali hiç iyi değil. İyi, biraz daha toplasın kendini de. Öğleden sonra komutana gidelim. Bir heyet inceleme yapsın. Gene biri bizimle uğraşıyor ama... Yıldım artık ya. Bakacağız bakalım. Siz şimdi kafayı takmayın. Çocuklar sakın Bahar'a bir şey belli etmeyin. Biz Zeliş hastalanmış falan diye çıktık ona göre. Nasıl olsa öğrenecek. Ay yengemin o şahane siyah elbisesi de yandı bu durumda. Bir tek sabahlığım kaldı. Benim de pijamam ve terliklerim. Çok güzel olmuşsunuz. Ya. Anne gülme bak. Kalk kızım. Senin mücevherler evde miydi anne? Yok, kasadaydı. Benim zümrüt takım evdeydi. Bırakın şimdi. Tek tek sayarsak deliririz. Yarın gider birkaç parça üst baş alırsınız. Bitti gitti işte. Aslında böyle hafif hissediyor kendini insan. Sen şanslısın. Her şeyin İstanbul'da senin. Aman abla. Canını kurtarmışsın, elbiselerini mi düşünüyorsun? Millet yerleşmiş. Yalnız o katta büyük gürültü varmış. Otel müdürü deliriyor. Bunlar burada olmaz. Bağ evine gönderelim bunları. Bir tek Fatma ile Bekir kalsın. Nerelerde Bekir? Oğlum şuraya bir 10 kişilik yer yap da kenarda yesinler. Baş üstüne efendim. Bekir yarın seninle Fatma dışında herkesi bağ evine yollayalım diyorum. Burada rahat edemezler.
Sen bilirsin Sümbül.